Уӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ кӕсынц кӕлӕддзаг хӕдзӕртты уавӕрмӕ. Дзӕуджыхъӕуы рацыдысты радон рейдмӕ. Сӕ сӕйраг нысан «Переселение из аварийного жилья», зӕгъгӕ, программӕмӕ гӕсгӕ цы хӕдзӕрттӕ сарӕзтой, уыдоны уавӕр сбӕрӕг кӕнын. Се хсӕн Къесаты Астаны номыл уынджы Донгӕроны ӕмӕ Дачная фатертыл. Рейды архайдта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Хӕсӕгаты Дианӕ йӕ ног фатермӕ ӕрбалыгъд цыппар азы размӕ. Раздӕр цардысты Китайскӕйы фӕзы. Уырдыгӕй сӕ рарвыстой сӕ цӕрӕнуӕтты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн Хъесаты Астаны уынджы ногарӕзт хӕдзармӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ къултӕ хъуына кӕнын райдыдтой. Стали появляться различные Ардӕм куы рбалыгъдыстӕм, уӕд зымӕджы нӕ къултӕ хъуына кӕнын райдыдтой, кодтой уымӕл. Царӕн йӕ сӕрстытӕ хаудысты, зӕрдӕхсаинаг уыд рудзгуыты уавӕр дӕр, уазал сӕ мидӕмӕ цыд. Наталья Шейнтайы ног фатер ӕрбаййӕфта хъуына къултимӕ, цӕры фыццӕгӕм уӕладзыджы. Ардӕм ӕрбалыгъд 2016 азы. Иу мӕй фӕстӕ аразджытӕм фӕдзырдта ӕмӕ сын хъуыддаг бамбарын кодта, фӕлӕ ма йӕхӕдӕг дӕр йӕхи хъарутӕй архайдта. Надует, вот приходится, видите сами. Рудзгуытӕй мӕ мидӕмӕ дымы, мӕ бон куыд у, афтӕ сӕ хӕцъилӕй бахгӕдтон. Къухни ӕмӕ залымы рудзгуытӕ бӕстон конд не сты. Диванты ӕмӕ хуыссӕнты бын уӕлдӕф кӕдӕм нӕ хӕццӕ кӕны, уым схъуына. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты эксперттӕ рейдтӕ аразынц. Программӕ «Переселение из аварийного жилья»-мӕ гӕсгӕ арӕзт чи рцыд, уыдоны уавӕртӕ бабӕрӕг кодтой. Адӕмон фронты эксперт Александр Купцов йӕ хъуыдытӕ загъта. Мах ӕмӕ цӕрджыты иумӕйаг хъуыдымӕ гӕсгӕ аразджыты куысты мидӕг исты хъӕндзинӕдтӕ бӕрӕггонд куы рцӕуа, уӕд мах хъуамӕ арвитӕм хъусынгӕнинаг ӕмӕ дарддӕр сӕ куыст хъуамӕ пъланыл скӕной. Ныртӕккӕ ацы хъуыддаджы аххосджын сты аразджытӕ. Хъесаты Астаны фырты номыл уынджы фатерты мах раиртӕстам, къултӕ кӕй схъуына сты, уый. Уый та уымӕн ӕмӕ къултӕ кӕронмӕ хус нӕ уыдысты ӕмӕ згъӕлын дӕр уымӕн райдыдтой. Донгӕроны Среднедачнӕйы уынджы ӕртыккӕгӕм хӕдзары ис ӕхсӕз фатеры. Мидӕмӕ бахизгӕйӕ уӕттӕ ӕдзӕллаг уавӕры, къултӕ уымӕл, цар фырхъуынайӕ сау адардта. Сӕрдгӕ дӕр сӕ бӕргӕ бакӕнынц, фӕлӕ фӕфыддӕр вӕййынц. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй аххос уый мидӕг ис, ӕмӕ хӕдзары бындур ӕгӕр ныллӕг у, хъармгӕнӕнтӕ дӕр нывыл конд не сты. Ахӕм уавӕрты цӕрынц ӕнахъом сывӕллӕттӕ, сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ карджын адӕм. Обращались в администрацию местного самоуправления. Ӕртӕ мӕйы размӕ хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕгмӕ уыдыстӕм ацы хъуыддаджы фӕдыл. Уый фӕстӕ нӕм сӕрмагонд къамис ӕрбацыд, бауынаффӕ кодтой, фӕлӕ иу хъуыдымӕ не рцыдысты ӕмӕ ницы уынаффӕ рахастой. Федералон паддзахадон органты нысан у баххуыс кӕнын субъекттӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй, цӕмӕй цӕрджыты хуыздӕр цӕрӕнуӕттӕм раивой. Айларты Эмилия, Битъиты Давид, ахӕм хабӕрттӕ.